Amatora yo mu kwezi kwa 11 uyu mwaka yatangiye guteza impaka muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Amateka agaragaza ko aya matora akunda kubangamira ishyaka riri ku butegetsi kubera uburyo akorwamo n'igihe akorerwa. Ayo muri uyu mwaka yahujwe cyane n'imyitwarire ya Perezida Donald Trump, cyane cyane mu bikorwa bya gisirikare na politike mpuzamahanga, aho afata icyemezo cyo gutera ibindi bihugu ntabagishije inama. Muri buri leta kuri ubu bahugiye mu bikorwa byo guhindura amakarita y'uturere tw'amatora binyuze mu gukora amakarita mashya no kuyavugurura. Ni ibintu ubusanzwe bikorwa mu buryo bubiri hagendewe ku ishyaka rya guverineri uyoboye leta runaka. Gusa hariho amategeko n'inkiko biri kubangamira ibyo bikorwa, cyane ko nabyo ubwabyo bisaba andi matora ya kamarampaka. Leta ya Virginia niyo yari itahiwe guhindura ayo makarita, kandi byakozwe mu buryo bwo kubangamira Perezida Donald Trump. Aya makarita mashya ubundi asanzwe akorwa gute? Avuze iki ku matora? Nibyo tugiye kukubwira kuri uyu munsi, aho njye wumva Dijado dukuze. Muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bari kwerekeza ku matora aba hagati muri manda ya buri perezida. Mbere y'ayo matora muri leta zitandukanye bari mu myiteguro no kuvugurura urutonde rw'abatora. Muri iyo myiteguro hakorwa ibintu bibiri, harimo redistricting na gerrymandering. Ijambo rya mbere redistricting no gushushanya imipaka mishya y'uturere tw'amatora, kandi uko bishushanyijwe bishobora kugira ingaruka ku ishyaka ritsinda amatora. Ni igikorwa cya politike n'imiyoborere kigamije kuvugurura no gutunganya imbibi z'uturere tw'amatora hashingiwe ku mibare mishya y'abaturage. Ubusanzwe iki gikorwa kiba nyuma y'ibarura rusange ry'abaturage riba buri myaka 10. Muri iyo myaka haba hari uduce twiyongereyemo abantu benshi n'utundi twagabanutse bitewe no kuvuka ndetse no kwitaba Imana. Abashinzwe kubikora bashobora kuba ari abo mu nteko ishinga amategeko ya leta runaka, abo muri komisiyo yigenga, cyangwa ubufatanye bw'impande zombi. Mu kubikora hifashishwa amakarita n'imibare kugira ngo leta igabanywe mu turere dufite abaturage bangana, kandi buri karere kakagira umuntu uhagarariye abaturage bako mu nteko. Mu gihe cyo gushushanya aya makarita harebwa ibintu byinshi. Icya mbere ni umubare w'abaturage, aho batuye, imiterere y'uturere nk'imisozi, imihanda, imijyi, hamwe n'imiryango y'abantu basanzwe babana cyangwa bahuriye ku nyungu zimwe. Bino biba bigamije gutuma akarere k'amatora kagira isura yumvikana kandi ihuza abaturage bafitanye aho bahuriye. Nubwo hari ayo mahame ariko politiki igira uruhare runini, cyane cyane muri leta zirimo guhangana gukomeye hagati y'amashyaka. Intego nyamukuru ya redistricting no gushyiraho uburinganire mu matora kugira ngo ijwi rya buri muturage rigire agaciro kangana n'ay'abandi. Iyo abaturage bimukiye mu mijyi cyangwa se bagabanutse mu byaro, imbibi z'uturere zigomba guhinduka kugira ngo hatagira akarere kagira abantu benshi cyane cyangwa bake cyane ugereranyije n'utundi turere. Ibi bituma demokarasi irushaho kuba inoze kuko buri muturage aba ahagarariwe ku rugero rungana n'urw'abandi. Ku rundi ruhande ariko redistricting ishobora gukoreshwa mu nyungu za politike binyuze mu cyo bita gerrymandering. Aho ni mu gihe ishyaka riri ku butegetsi rishushanyije uturere mu buryo burifasha gutsinda amatora. Bashobora gukusanyiriza abatavuga rumwe bose mu gace kamwe cyangwa bakabuganiriza mu duce twinshi. Nubwo redistricting ifite intego nziza, gerrymandering ishobora gutuma bihinduka igikoresho cyo kugena uwatsinze amatora mbere y'uko aba. Kugeza uyu munsi hari leta nyinshi zo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika zatangiye gukoresha amakarita mashya y'uturere tw'amatora. Izo leta ni nka California, Missouri, Carolina y'Amajyaruguru, Ohio, Texas na Virginia. Aha hose bafashe icyemezo cyo guhindura uko uturere tw'amatora twari tumeze kugira ngo bigire ingaruka zikomeye ku matora. Uko uturere dushushanyijwe bishobora gutuma ishyaka runaka ribona imyanya myinshi kurusha irindi, nubwo amajwi y'abaturage yaba atandukanye. Iyi niyo mpamvu ya makarita mashya yitwa igice cy'intambara cya politiki hagati y'amashyaka. Muri leta ya Utah basabwe kongera gushushanya amakarita yabo nyuma y'uko urukiko rukuru rwa leta rutesheje agaciro yari asanzweho, ruvuga ko yari yarakozwe mu buryo butemewe n'amategeko hagamijwe inyungu z'ishyaka runaka. Hari hakozwe bwa buriganya bwa gerrymandering. Muri Florida ubu hari inama idasanzwe y'inteko ishinga amategeko yaho yatangiye ku itariki 20 kugeza kuri 24 Mata igamije kongera gushushanya uturere tw'amatora. Mu zindi leta nka Georgia, Louisiana na New York amakarita y'uturere tw'amatora mashya aracyari kwigwaho ndetse ashobora guhinduka kubera imanza zikomeje kuburanishwa mu nkiko. Virginia muri kino cyumweru niyo leta iheruka kwemeza aya makarita. Bose bari kwitegura amatora rusange hagati muri manda ya perezida yitwa midterm general election. Aya ngaya yibanda cyane ku bagize inteko ishinga amategeko. Mu gihe amatora ya perezida buri myaka 4, iyo aba hagati muri iyo myaka 4 akorwa mu kwezi kwa 11. Hagomba kuba ari kuwa kabiri wa mbere w'icyumweru cy'ukwezi kwa 11. Nk'uko twabivuze na amatora y'inteko ishinga amategeko. Ishami rishinzwe amategeko muri leta ya Amerika rigizwe n'abadepite 435 hamwe n'abasenateri 100.
iyi nteko ifite inshingano zo kugenzura no kuringaniza ububasha bw'ishami rya nyobozi riyobowe na perezida na visi perezida. Iyo imiterere y'inteko ihindutse nyuma y'amatora bishobora gutuma habaho impinduka zikomeye mu mikorere ya guverinoma. Aya matora aba ku rwego rw'igihugu cyose, aho hatorwa imyanya yose 435 y'abadepite hamwe n'imyanya 33 cyangwa 34 muri ya yindi ijana y'abasenateri bagize sena. Nanone hanatorwa abaguverineri ba leta 34 muri 50 zigize kino gihugu. Abo baguverineri bayobora imyaka 4 mu gihe abandi 14 baba batoreye mu matora rusange ababura imyaka 4. Leta za Vermont na New Hampshire nizo zitora guverineri muri manda y'imyaka 2. Ibi bivuze ko muri izo leta haba amatora ya guverineri buri myaka 2 aho kuba imyaka 4. Bityo rero muri aya matora yo hagati hatorwa abaguverineri 36. Uretse ibyo hari n'amatora yo ku rwego rwa leta n'uturere, hatorwa abadepite b'inteko za buri leta, abayobozi b'imijyi n'abandi bayobozi batandukanye. Nanone hashobora kuba amatora yihariye akorwa mu gihe hari abasenateri cyangwa abandi bayobozi bavuye mu myanya yabo mu gihe barangije manda cyangwa se bagize ikibazo. Amatora yo hagati ya manda asanzwe afite umubare muto w'abitabira ugereranyije n'amatora ya perezida. Mu myaka 60 ishize amatora ya perezida akunze kugira abitabira bari hagati ya 50% na 60% by'abemerewe gutora, mu gihe yo hagati muri manda atitabirwa cyane muri Amerika, aho impuzandengo yayo ari 40%. Mu mateka ya politiki ya Amerika, amatora yo hagati ya manda akunda gusiga ishyaka rya perezida ritakaje imyanya mu nteko ishinga amategeko. Ibi bituma haba kudahuza n'inteko, bivuze ko icyemezo cya perezida akenshi gikunda guterwa utwatsi. Kuri ubu inteko ishinga amategeko iyobowe n'ishyaka ry'abarepublike, ari naryo shyaka rya perezida Donald Trump. Yitezwe ko amatora yo hagati muri manda ashobora gusiga abademokrate bigarurira inteko ishinga amategeko bakajya banga ibyemezo bya Donald Trump. Kuba abaturage ba Virginia bemeje icyemezo cyo kongera gushushanya imbibi z'uturere tw'amatora ni icyemezo gishobora gufasha ishyaka ry'abademokrate ritari ku butegetsi, aho rishobora kubona amahirwe yo kugira ubwinganze mu nteko ishinga amategeko ya Amerika. Nk'aha muri Virginia, uku kuvugurura uturere kurerekana ko abademokrate bazatsindira imyanya y'abadepite igera kuri 4 yiyongera kuri isanzwe bari bafite. Kubera bene izo ngaruka muri Amerika hari uguhangana gukomeye mu kuvugurura amakarita y'uturere. Ni ibintu ubundi byatangiye nyuma y'uko perezida Donald Trump asabye leta ziyobowe n'abarepublike gusuzuma no guhindura amakarita kugira ngo bifashe ishyaka rye kugumana ubwiganze ryari rifite muri Kongere. Uko bimeze ubu, ishyaka ry'abarepublike niryo rifite ijambo rikomeye muri Kongere kuko rifite ubwiganze mu mitwe yombi. Mu mitwe y'abadepite, abarepublike bafite ubwiganze buto cyane kuko bafite imyanya 218 mu gihe abademokrate bafite 213. Muri Sena, abarepublike bafite imyanya 53 mu gihe abademokrate bafite imyanya 47. Indi myanya 2 ni y'abasenateri bigenga. Nyuma y'aya matora mu 2026 hazamenyekana ishyaka rizagenzura inteko ishinga amategeko yose. Ni ngombwa kwibuka ya mateka ya politiki ya Amerika, aho ishyaka riba rifite ku butegetsi perezida rikunze gutakaza imyanya mu nteko ishinga amategeko mu matora yo hagati ya manda. N'ubu byitezwe ko abademokrate bazatsinda muri aya matora yo mu Gushyingo, kandi byazahita bigira ingaruka zikomeye kuri politiki ya perezida Donald Trump kubera ko byabangamira gahunda ze za politiki. Mu byifuzo bya Donald Trump, arifuza gukoresha ya mayeri ya gerrymandering yo gusubiramo imbibi z'uturere tw'amatora, ariko hagamijwe gufasha ishyaka runaka. Gusa muri leta ya Virginia, abademokrate basanzwe bafite imyanya 6 muri 11, ariko ikarita nshya ishobora kubafasha kugera ku myanya 10 muri 11 nk'uko twabikubwiye. Umuyobozi w'abadepite w'abademokrate wo muri leta ya Virginia ni Don Scott yavuze ko kino cyemezo cyahinduye inzira y'amatora yo muri 2026, kandi ko abaturage ba Virginia bahisemo gukoresha ukuri. Ku rundi ruhande hari Glenn Youngkin. Uyu we yahoze ari guverineri wa Virginia. Yavuze ko kino cyemezo ari ukwigarurira ububasha mu buryo budakwiye, anasaba urukiko rw'ikirenga rwa Virginia kugisuzuma kubera ko gishobora kubangamira uburenganzira bwa miliyoni z'abaturage. Kugira ngo Virginia yemere guhindura ikarita y'amatora, byanyuze mu matora ya kamarampaka, kandi ayo matora nk'aya yari ahenze kurusha ayandi yose yabayeho mu mateka ya Virginia. Byasabye ko amatsinda ashyigikiye impande zombi yemera gukusanya arenga miliyoni 80 z'amadolari. Perezida Donald Trump nawe yatangaje ko niba abademokrate batsinze mu nteko ishinga amategeko bizaba ari akaga gakomeye ku gihugu nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Anavuga ko nubwo gerrymandering ari igitekerezo kidakwiye, ariko cyagakwiye kuba gikoreshwa mu bihe bimwe na bimwe. Nk'uko twabivuze, leta zo muri Amerika bahindura amakarita y'amatora buri myaka 10 kubera ko aribwo hamaze kuba ibarura rusange ry'abaturage.
leta twavuze zatangiye guhindura ayo makarita imburagihe bitewe n'igitutu cya politiki. Buri leta ibikora bitewe n'abayiyoboye. Mu gihugu cyose leta ya Texas niyo ya mbere yatangiye kino gikorwa, ari nayo yatumye izindi leta nazo zibikora. Ikarita nshya ya Texas ishobora guha Republike amahirwe yo kubona indi myanya 5 y'inyongera kuyo bari bafite. Nyuma y'uko Texas ibikoze, Guverineri wa California umudemokrate Gavin Newsom utagira ifana yatangije gahunda yo guhindura amakarita muri leta ye, avuga ko ari gahunda yo kuzimya umuriro hakoreshejwe undi muriro. Abaturage ba California bemeje iyo gahunda yo guhindura amakarita mashya mu Gushyingo, biha abademokrate amahirwe yo kubona imyanya 5 yindi mishyashya. Izindi leta ziyobowe n'abarepublike nka North Carolina na Missouri nazo zamaze kwemeza amakarita mashya afasha ishyaka ryabo. Muri ubwo buryo leta nka Utah nayo yashyizweho amakarita mashya ashingiye ku cyemezo cy'urukiko, ashobora no gufasha abademokrate kubona inyungu mu karere kamwe. Ubusesenguzi rusange bugaragaza ko abademokrate bafite amahirwe ari hagati ya 80% na 90% yo kuzabona ubwiganze mu mutwe w'abadepite. Muri Sena haracyari ihangana rikomeye, ariko abarepublike bafite amahirwe ari hejuru gato, aho ibipimo bivuga hagati ya 60% na 40%. Mu gihe abademokrate batsinda ayo matora bakigarurira nibura umutwe umwe wa Kongere bayobora, cyane cyane umutwe w'abadepite, byahindura cyane imigendekere y'ubutegetsi bwa Perezida Donald Trump mu myaka 2 ya nyuma ya manda ye. Ntabwo ari uguhita bahindura byose, kuko perezida akomeza kugira ububasha bukomeye, ariko Kongere ifite ijambo rikomeye ku mategeko, ingengo y'imari no kugenzura ibikorwa bya leta. Ibi ngibi bituma habaho ubutegetsi bwiganjemo amashyaka atandukanye, bikunze kuzana imbogamizi mu gufata ibyemezo byihuse, ariko nanone bikazana kwigengesera gukomeye. Ku bijyanye n'ubukungu, intsinzi y'abademokrate ishobora gutuma habaho impinduka mu byemezo by'imari n'imisoro. Bashobora kugerageza gushyira amategeko agamije kongera imisoro ku bakire hamwe n'ibigo binini, no kongera amafaranga ajya mu bikorwa rusange nko guteza imbere ibikorwa remezo, uburezi ndetse n'ubuzima. Gusa Sena igumye mu maboko y'abarepublike cyangwa se perezida agakoresha ububasha bwo kwanga amategeko, byinshi muri ibi bishobora kudashyirwa mu bikorwa uko byifuzwa. Ibi ngibi bishobora gutuma habaho kudahuza hagati y'inzego. Ku rundi ruhande, igenzura rikomeye ry'ingengo y'imari rishobora gutuma ikoreshwa ry'amafaranga ya leta rigabanywa cyangwa rikanozwa neza, bityo bikagira ingaruka z'igihe kirekire nko ku myenda y'igihugu. Mu rwego rwa politiki imbere mu gihugu, abademokrate bashobora gushyira imbaraga mu kugenzura ubutegetsi bwa Trump ku buryo bukomeye. Ibi ngibi byatuma hatangira amaperereza ku bikorwa bya leta, ku micungire y'inzego za gisirikare n'ubutasi, hamwe no ku bibazo by'imiyoborere n'amategeko. Hashobora no kubaho imishinga y'amategeko igamije kurengera uburenganzira bw'abaturage, nko mu bijyanye n'ubuzima, uburenganzira bw'abimukira n'uburenganzira bw'itora. Kubera ubushyamirane bwa politiki bushobora kwiyongera, byanateza kudindira kw'ibikorwa by'amategeko menshi, aho impande zombi zananirwa kumvikana ku byemezo bikomeye. Ibi byatuma abaturage batishimira imikorere ya politiki muri rusange. Ku bijyanye n'ububanyi n'amahanga, Kongere yagerageza gushyira igitutu ku butegetsi bwa Trump kugira ngo bahindure cyangwa se bagabanye imbaraga mu ngamba zimwe na zimwe z'ububanyi n'amahanga. Bashobora no gusaba ko habaho ubufatanye bwimbitse n'ibihugu by'inshuti, kongera inkunga mu miryango mpuzamahanga, cyangwa kugenzura ibyemezo bya gisirikare bifatwa n'ubutegetsi. Urugero, nko mu bibazo birebana n'ibihugu nka Iran cyangwa se Israel, Kongere ishobora gusaba ibisobanuro birambuye ku bikorwa bya gisirikare, cyangwa igashyiraho amategeko agabanya ubushobozi bwa perezida bwo gufata ibyemezo wenyine. Mu rwego rw'igisirikare, ingaruka zishobora kuba zijyanye n'ingengo y'imari n'igenzura. Abademokrate bashobora gushyira imbere ko hagenzurwa neza amafaranga ajya mu gisirikare, bagasaba ko hagabanywa ingengo y'imari mu bice bimwe, cyangwa igashyirwa cyane mu ikoranabuhanga rigezweho, aho kongera abasirikare cyangwa se intwaro zisanzwe. Nanone kandi bashobora gukaza kugenzura ku bikorwa bya gisirikare biri mu mahanga, cyane cyane aho Amerika yinjira mu ntambara cyangwa se ibikorwa bya gisirikare bitahawe uburenganzira busesuye na Kongere. Ibi ngibi bishobora kugabanya ubushobozi bwa perezida bwo gutangiza ibikorwa bya gisirikare vuba, ariko nanone bikongera ubwisanzure bwa demokarasi mu byemezo nk'ibi. Tukwibutse kandi ko aba badepite banashobora gukuraho perezida Donald Trump. Bizarangira gute se? Reka dutegereze amatora yo mu kwezi ko Gushyingo uyu mwaka. N'abademokrate bazatsinda cyangwa se abarepublike bazakomeza kuguma ku isonga. Byose uzabikurikirana hano kuri Jado Dukuze Official, naho ngiye wumvaga n'ubundi na Jado Dukuze.